Škoda tootevalikus on põhjust nüüd vaadata ka Rocki poole, kuna auto sai värskema välimuse. Selle facelift Karoki kõige suuremaks erinevuseks on just ninaosa. Ehk siis see on saanud uue radiaatori võre ja peenemad esituled, mis siis ka kõik omakorda muudavad selle auto visuaalselt justkui laiemaks. Lisaks on see auto veel Sportline varustuses ja Sportline varustus on saanud alguse Škoda puhul juba favoriidist ehk siis 30 aastat tagasi ja tänavu tegelikult tähistatakse ka Rocki peal selle juublit. Aga mis see Sportline siis annab? Esiteks see Sportline muudab selle auto natukene sportlikumaks, kuna siin tiivakaared ei ole enam musta värvi, teiseks on siin natukene teistsugune spoileriring ja rohkem värvitud detaile. Ja Sportline'i puhul on ka alati käsikäes käinud musta värvi ehisdetailid, nagu näiteks need peeglikatted, radiaatorivõre ja mustad logod. Loomulikult ka mustad väljad, mis selle auto puhul näevad üpris väiksed välja. Need on küll 18 tollised, aga see disain muudab need kuidagi 16 tollisteks. Ja lisaks on toonud see mudeli uuendus esmakordselt Karoki lisavarustusse LED Matrix esituled. Ka tagaosas on uued tuled, mis on nüüd peenemad ja minu arvates jätavad siin natuke tühja mulje. Ja kui ma nüüd seda autot hakkan konkurentidega võrdlema, siis tegelikult ega sellise sportliku olemisega autosid väga kuskilt ei leiagi. Tuleb vaadata kontserni-siseselt. Ja see 521-liitrine praktiline Škoda pagasiruum on umbes 40 liitrit suurem kui Cupra Tekal. Ja loomulikult ei puudu ka siin Škodale omased nutikad, odavad, lihtsad lahendused. Näiteks nagu korralikud kotikinnituskonksud, väikene tasku siin, kus on ka Škoda vihmavari, mis on täna väga-väga kasulik asi. Ja kütuseluugi küljes on ka jääkraabits, mis on muide ka luubi eest. Lisaks on siin põhjakatte all ka veel ruumi ja kui sa tahad, et see pagasi põhi oleks sile, siis on tegelikult võimalik siia ka vahepõrandat osta. Mootoriruumist leiab 1,5-liitrise DSi mootori, mis arendab 110 kilovatti ja 250 newtonmeetrit. Käike vahetab 7-käiguline DSG automaat ja veoskimiks on esivedu. Aga valikus on veel diisel- ja bensiinimootoreid, manuaalkast ja ka nelikvedu. Ma olin üllatunud, kui ma siia autorooli taha sattusin, kui hästi see auto tegelikult sõidab ja kui lõbusalt see sõidab. Esiteks, selle auto vedrustus on väga hästi seadistutud ja leitud selline hea kompromiss sportlikkusest, aga mugavusest. Ehk see ei ole väsitavalt jäik, aga samas, kui sa sõidad kurvilisel teel, tunned sa ennast siin rooli taga hästi lõbusalt. See auto on maa küljes ilusti kinni, väga konkreetselt võtab kurve ja isegi vihmaga, kui sa hakkad koha pealt ära minema, hästi õrnalt tunned, et ratas käib tühja ja sõidab edasi. Ja see on esiveoline mudel. Ja isegi see 1,5-liitrine väikene mootor on parajalt krapsakas oma suuruse kohta. 0-100 kiirendus on alla 9 sekundi, 8,6 sekundit, kui täpsemalt öelda. Ja see 7-käiguline DSG töötab selle mootoriga väga heas koosluses. Jah, koha pealt minnes on kerge viivitus ja mootor on natukene jõuetu, kui turbo ei tööta, aga see hetk, kui juba turbo töötab ja liikumise pealt hakkad sõitma, on kõik vägagi mõnus. Ja start-stopist ärkab see auto ka nüüd palju paremini üles. Ma mäletan mõnda aega tagasi, kui ma Škodadega ikkagi sõitsin ja see start-stop ajas mind tegelikult mingis mõttes närvi, kuna seal oli nii pikk viivitus. Nüüd seda pikka viivitust enam ei ole. Ja roolitunnetus on sellel autol ka vägagi mõnus, et ma tunnen ennast siin rooli taga kindlalt. Ma saan aru, mida rattad teevad. Pidurid töötavad võimsalt ja äkiliselt. Seega on selle autoga igati hea sõita. See on tegelikult uskumatu, kui ruumikaks suudab Škoda oma autot teha. Ja siin tagaistmel on tõesti väga hea istuda. Jalaruumi, põlveruumi küll, aga ma saan jalad esimeste istmete alla panna. Mul on pearuumi küll, aga iste on küll püstine, aga ma tunnen ennast siin mugavalt. Istme põhi on pehme, see on pikk. Lisaks on mul siin käetoe sees 220 voldi pesa, mis on 150 vattine, 12 voldi pesa ja USB-C pesa.
väiksed asjad. Öeldakse, et väiksed asjad ei ole olulised, aga tegelikult on küll. Need lisavad mugavust juurde. Käetugi on olemas, see on parajalt pikk ja kui topsi hoidjatesse midagi panna, siis tegelikult seda käetuge ei ole kõige mugavam kasutada. No ainukene asi, mis siin võib-olla niisugust kriitikat saaks, oleks see, et see auto on natukene liiga plastirohke. Sportline toob siia juhi kohale esiteks sellised uhked sportistmed, mis on tegelikult väga-väga mugavad. Ja kui siis need istmed võiksid olla hästi natukene madalamal, et tekitada veel rohkem sellist sportlikumat tunnetust, siis on veel lisaks siin just kui süsinikkiust iluliistud, must lagi loomulikult ja üleüldse kõik on selline hästi lihtne, loogiline ja heas mõttes vanakool, sest siin on füüsilised nupud, ei ole mingit digitaalset kliimapaneeli. Füüsiliste nuppudega suured nupud, hästi lihtne, mugav kasutada. See võiks olla ka tänapäeva teistel autodel. Mina ei tea, kas ma hakkan vanaks jääma, aga mulle need igal juhul meeldivad ja väga lihtne ja mugav kasutada. Multimeediakeskus ja tänapäeva mõistes ekraani diagonaal on küll väike, aga jällegi hästi lihtne kasutada, Apple CarPlay, juhtme vabalt, kõik olemas. Laekaid on siin küll, aga siin armatuurlaua peal on hästi mugav laegas. Küll see käetoealune laegas ei ole just kõige parem, sest kui sa seda käetuge ülespoole reguleerid, siis on kõikidel näha, mis sa sinna käetoe alla panid. Ja lisaks on siin ka selline eemaldatav topsihoidjate laegas olemas. Ja mis on jälle üks äge lahendus, on uksetaskutel on kumm. Ja sa saad suuremad asjad sinna kummi taha kinni panna, et need välja ei kukuks. Jälle lihtne, aga oluline. Ma olen pidevalt öelnud, et see 1,5 liitrine Volkswageni bensiinimootor on hästi õnnestunud. See on hea kompromiss mõnusast dünaamikast ja väiksest kütusekulust. Ja isegi sellel autol on kütusekulu tegelikult mõistlik. Tootja lubab VLTP standardi järgi keskmiseks kuluks 6,6 liitrit 100 ja mina sain tavapärasel sõidul 6,9 liitrit 100. Kõiksugused sõiduabilised, mis siin Škodal on ka ajapikku üha paremaks ja paremaks muutunud ja üha rohkem töötavad need tagaplaanil sedasi, et ei aja juhti närvi ja sa saad jällegi rooli taga ennast kindlalt tunda, kuna erinevad abilised hoiavad sul silma peal. Karoki baasinnaks on 27 000 eurot ja selline proovisõidaauto mõistliku mootoriga, esiveoline, mõistlikult varustatud, Sportline varustuses maksab üle 35 000 euro. Sportline varustuses Karoq on edevama välimusega, mugavate istmetega, kergelt sportlik linnajiip.